Warsia Kaspayo Zawana Guehalans Sospadats Janfamadats Epchan Serisona Urdopio Certain times Jenalicana program Sudetan Baltistan Juvetla Kure Olamba Sudet Sunset Balti Tamlong if Shatpi Siring Yo Chonga Siresi program point Inadi Tamlona Dung if Shatpong Kochupetpi Masalan di program po padunu ngati yulia biar gun kuni dug lang si chim kuni dan la thonchuk pe chaso chi sons or gospo cha sons ngati zdrung kuni zereyot li mongol zaden got rasire onga rasen got nga bu storen got ge chiga chisa kolba chasna dol yogo in skat ge yulchi ge sherbe sherstakh yani shenakhte Gonchas ngadange parang pe gonchas gonat khongai ngati za chasat dob dongwe ka ashibya yan minsuk onga skat la dobya yan mamet angrez ngati yawa lob gya duks nasa baltiskat po omi in semjok po gwemen trang mi men lob jibgya gabgya dununa ngati diskat per bijok po chams yani ager bijok po फारसी अरबी उर्दू शेर नतिस्कत पे नुजुक्स खैर दोंता वाह शेर गोस्पासोंस दो बेकर सक नति दुनमी जचस गोंचस स्मन छु थाक्शा रेंथक तत्साम स्या दोना यंबो दे कोलचस कुनी मेंता कुनसा स्टोर्स दोना यंबो ये पी नति तमलोना मिसाल कुनसा स्टोर्स ngati di tamlon na chim kun la shol phogen o mo thonse siachan times channel khana di program pola riakfin onga yetilaspo gopi program chigni si sanga si jwabyasat di program pola ren chingni sum zap se tesa in ekhasa thonchupin yani shiarbos do sona store fi yusuf yang lokse thobin yani ngati di tamlong yang sone khatpin Diri jabe gomugo hitamlo na dobi shatpo. Sospadats janfa madats. Ngari dunu son pitam la sisman kun jabe nipin. Sabak zerbi free lok sumchu tonaman sukul kuni university kharat. Dehna lok se ta bakstoni jal jabbet. Bongwe chat bes. Ya ergyangi rabil awali chongas la hai. Yele kasal Baxton na nyemo le bongo binano na pintons yeti sesde ngayis gobar lakpa sonsiyot Baxton po rabil awali chongas la biya gwamet chubdun toneman jak chibjiga snur bargosat do kwa chik flukh namchong sa chong bunglap sons halpasi prin pol zoks ze chongas pa ekha jak chik sa snur bakong chatak met Bongo biroli pyo fariung lang ngozin gochuk jung kada kwez gothem chi sir sanpe menna. Medna dese namze dadena ma akhir jag bjiga margal ba dargit. Jab spit tamlo binu yozeriyepin. Sospa dats janfa madats. Yotsopo yansa lafzo ayab yok. Tep susu mabios. Tugabiasna kochechi kokoli lungna fikiri zang chade guayot. Zachas kwansa, tokse huhu gwen yot nasi kan la chuzgang bude man yaat siksik po mazo dola bukayot. Diring jabe nisiresi tamlo na doyu shatpo. Wa siya khasbayot zawana guekalans. Wah. Gokpa gonfin ngati khor kharing cham po ngadang la thongonyo. Dek koson do misongo zerbin. Duse waksin ta yang chokpo tamdul lasdul yang sui met heju. Di tamlas kun yang lamen na yang sula khuk fisa men. Yale kasal do zerbang khnami khnam khor patai kho yar len min. Allama Iqbali fiaposir bathaskan na biambu desmang po inkyonsiyot. Erbat hafkani biambu la stot kerir go la stot le biambu shokpo go cham te khlirin chiot go la nyigzer chada da hai samat
çok pas ninkerchen po kya phur biala bu ben phur bo kwana sning la mekhlap lap lap barat shoks ko che ni ya tar po ka ni chele kuring biambu de donstod na skadr gasha yod zel fika shwar roz rbat haskani rbani yet pe tari snus gobing duk bap phone yambo lup chis kat biars rbat haskan phel chons tabzuns gola jabias yotopo labzo sam po yetpin ngati mikul na thong nargong ha thonen yetpin chi tagrir chibias na baring phrap tangkhan chi sa dugorita yajwa gunde yeri phyak pe tagrir po ha gamba drona e patung la snala so tup skor sat khon la bodbal la chuta phatsok sons do zerbang khose erese tagrir po do pat salswa lebein शायर सिगला गुंदे येरी शार पोसे जलसाला बियर खान जोक्स पैसे गोपी बन पोना युग शेर पिंग खुदाई जवाक्सी कलम खान चक फाइन कर गंगमा दम से जदू से येरी या शेरी बन निस्पिंग ओन से येरी जाला से जरबो चामत सुक मी ओतकुन दी तमलों सूला सा संबबे सोसोला सोसो मोजिन बेस जरबी जलता इन है वार्सिया सियासत जवाना गोए खलास ची या क्या है जरबतिक त्वक मलन मबोर शिख है सूसा ची स्पर फिका मेला तुतपछत सत स्पर बर फिका वार्सिया खसपा यो जरबना गोए खलास जरबोला यहाँ सा माने योतिन Teps kya fika ezzat na nor zan na sablas zerbola zerbin dola sa zerbin onga di tamlo binu tep trale kher bola zerbin Sir Sayyid Ahmad Khan fi aposi mazmun chino donsto di luxi nur bisayot stot pala biormo yet pilasi biasadna stot do kholas ni sket min pain onga do met pastot na kho khyang la pha pain Diri jabek sumere se tamlo na do yupshatpo. Epchen seri sona rokpiok. Mayuri jindo ya biamshok. Onga natingi ka taksat. Sakstani ya zerudar kapshat sam rintos innasa kangmo lagonat. Zbiansi mendok biambi kachuin. Khlarsi ahui tia chile biumpi hushin. Onga sisyan rintosin yozopo dan chukan ashisi chigang ayap chi koljok po plomatik buze ka yaksat epchen seri sona udopyok ngadang di koljok po biormo buze ka kolbamet ngadang nanga busong sismedi betap met pisirin kolat nanga busar sismet men angwe buze ka yangstos angwe gombiok jannat zeriyot bonge chosi kaltos bonge busa rahmat zeriyot stringwe siring epchen seri sognar dokpiok zerbo ngati koljok si tamluin nanga busar sismet rinmet zerbi tongo men tapi asil stenso kanso epchen point epchen kami ok sonasa dengna kamo biungna lakpina strapo busna stapo hyangzanguin Gola jabes dan chukan ashisi chim jina zom se son dupo skalir. Nanga busala tsam tsa sona si ata mingmona ashipi tamyani dupo skalir pin. Di tamlo khwana drain onga busingi busala sismedi nazari hastet zerbo do dramen. Ya tamlo yansa koljok ayabyot. Sngango changtang la shorna zakspo ni lakping. Ya Dehne zeret di tamla sistra po wang po yani ikhtiyar po nati laktuyet pila khong la farshuk kishik phare gar thonuk gwana epchen seri sonar dokpyok zerbo nanga busala ashipi tamyaning dupo skali pi de siring pin gwana sisme di siring metpin busingi chel haya posa ashipi tamyani dupo etpin zguso ogdianso ashipain do zerbo ngozin gochuk po in sisme dikha men tamlo sayot nuru butus la mus goni dakhtus la thot
Pera rere la gongsa chole jawabas na ngin phet la sa michampin. Wana tamir dardo jawabas pin. Wana diring peri sirpo sa ma yehe yaks. Eresi yang tamlok sumji pshatpo kure. Ongkan yeju khodai faring.